Di hari musim bak kini, hari baiak kutiko elok, ombak tanang angin salasai, hujan taduah kabuik pun tarang, masonyo kapa dilayiakan. Kini buyuang dijapuik urang, jadi sumando suku jambak. Guno sumando dinaiakkan, ka sumarak rumah nan gadang, ka ganti niniak jo mamak, manjadi tampang bijo baiak. Elok-elok di rumah urang, pandai-pandai jadi minantu. Urang kampa manubo kampa, mati lai ikan salubuaknyo, kalau pandai maratah aka, layualah sampai ka pucuaknyo. Tapi kok mamancuang indak di pangka, bataruak juo di rusuaknyo. Indaklah mudah jadi sumando, lah banyak camin nan kabua, conto nan sudah di nagari. Ulah iduik indak maniru, sisiak cilako nan tapakai. Awak lah inggok bak bindalu, taseso limau dek parangai. Manuruik urang cando kiyo, nan bapadang laweh jo aka, balubuak dalam jo budi. Adopun sumando tabagi ampek macam, nan ciek nan ka dipakai, nan tigo buang jauah-jauah. Manolah macam nan ampek. Partamu, sumando kacang miang. Nan dikatokan sumando kacang miang, manyeso di rumah gadang, manggata ka ipabisan, banang tarantang diputuihnyo, nan kusuik dienjo-enjo, aia taganang dirancahnyo, nan karuah dikundak-kundak. Awak sakandang tak sabaun, jo mituo indak barelok, jo pambayan bamusuah batin, mamak rumah diupek juo. Pantangkan bana tuo buyuang, cilako sumando tu namonyo. Nan kaduo, sumando langau ijau. Baa sumando langau ijau? Tabang ilia inggok ka mudiak, di siko batingga bangan, di sinan talua manateh, satu nampak saik nan baru, awak marauk ka subalah. Itulah sumando rembang mato. Gilo kawin, gilo babini, bajando satiok liku, anak baserak bilang kampuang. Jauahkan parangai langau ijau, iwang, tacacek sipaik nan baitu. Nan katigo, sumando lapiak buruak. Caliaklah nasib lapiak buruak. Takirai pasa biaso, talangkah indak mambaa, masak lanyau kiliran kaki, namun inyo di lantai juo. Aratinyo, gilo mauli anak bini, bak ayam tajarek jangkia, manjadi kutu rumah gadang. Dunsanak indak tasilau, kamanakan haram tabimbiang, urang kampuang dibawo lengah. Pendeknyo, baparam sajo dalam biliak, iduik manompang ka pusako, paisok mintak ka bini, anak batambah banyak juo. Usah ditiru nan bak kian yuang, randah bana martabat awak. Nan kaampek, sumando niniak mamak. Adopun sumando niniak mamak, kalawan urang baiyo kok kusuik sato manyalasai, tibo di karuah mampajaniah, kato sapatah mamak anak. Bak lampu di tangah rumah, mancayo lapeh ka laman, bendangnyo sampai ka subarang, taranglah korong lingan kampuang. Mako, pandai-pandailah jadi sumando. Baa nan pandai tantang nangko? Kok kurang awak manukuak, sentiang mambilai, lamah manaua, paliaro nan bapucuak, sayangi nan banyawo. Sungguah-sungguah batanam mudo, lambuak-lambuak tanaman tuo, suko malateh manaruko, nan ka buliah anak awak juo. Nyampang kok tirih atok rumah, capek manyisik jo manumbok. Tunggak condong patuik ditueh, lantai nan lapuak dikajangi. Tapi usah mamandai-mandai. Tantang nan runciang nan barawik, nyato lah rogek awak tutuah, lah tarang mangko di siang. Itu namonyo mamandai-mandai. Ancak-ancak kecek urang dulu, latah istilah urang kini. Mako, kok lai tapakaikan nan baitu, tuah lakek puji mandatang, tuntutan adat tajalani, saruan syarak tapakaikan, jadilah sabana urang sumando, minantu tauladan tu namonyo. Hanyo itulah wasiat dari mamak, kato sapatah dari kami. Lalok ambiaklah kapa kalang, bajalan jadikan tungkek, ka ganti suluah di nan kalam. Iyo banyak siriah di balai, pinang mudo di dalam parak. Iyo banyak nan cadiak pandai, sakian sajo dari mamak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.